On va se faire un petit déjeuner dans les bois, au feu de bois, avec le hamac et le lever du soleil. La vie est dure. Petit café de 4h24 du matin, normal. Allez, faut dormir. Je vais faire un café vape. Le café clope le matin avant de partir en rando, c'est super important si j'ai pas eu le temps de rouler ma clope. Et pour ceux qui connaissent, ça marche pas pour les 3C. On va faire ma fête. C'est parti. On est parti. Je veux vraiment travailler le rappel avec elle, l'écoute. Et c'est important pour moi parce que ça m'avait un peu démotivée cette année. Elle en faisait qu'à sa tête. J'ai réussi à améliorer la situation et ça fait vraiment plaisir. J'en ai presque les larmes aux yeux parce que depuis tout à l'heure elle est vraiment à côté de moi. T'as pété! Ça pue, Maïdo! Oh, Maïdo, t'as encore pété! Je vais me péter la gueule. Ah, je vais remettre la lumière parce que là, c'est vraiment con. Putain, c'est dégueulasse. J'arrête pas de me taper des toiles d'araignée en plein dans la tronche. Et putain, je crois que je suis perdue. Enfin, je suis pas perdue, mais je suis pas sur le bon chemin. Maïdo? Maïdo, tu montes le chemin, s'il te plaît? Allez, cabane maman, trouve le chemin. En fait, j'ai compris pourquoi depuis tout à l'heure je vois rien du tout, que je me suis cassé la figure. C'est qu'en fait, j'ai plus de piles dans la lampe. Elle est bien sèche pour la paille, pour un bon départ de feu. Oui, mon ange gardien, tu m'attends, je sais. Ah, les ronces. Ah, je suis bloquée. Ça nous a emmené exactement au camp, donc mon arbre il est ici et l'autre arbre est là-bas pour le hamac. C'est cool, ça change. Ouais, ça change de faire l'inverse, au lieu de venir dormir, de venir prendre le petit déj. Il n'y a que moi pour faire ça. Donc le cercle, le petit bois, on a bien dégagé. Voilà. Et maintenant, il n'y a plus qu'à faire chauffer, Marcel. Petit tipi. On va faire des petits copeaux. À la pierre à feu, on fera ça une autre fois. Et voilà, on a démarré. Bon, allez, on recommence. Le feu, prise 2. Alors, ma petite base, on va la mettre là, ma petite base. Ça ressemble un peu plus à quelque chose. Ah, ça fait longtemps que j'ai pas fait de feu. A few moments later. Alors, le petit bois. Oh le téléphone, oh la putain. On est bien là, on est bien, ça va être un bon petit déj. Il est où le hamac? Alors, j'ai mis le hamac vachement bas parce que le but c'est de profiter de mon feu. Voilà, deuxième partie, ça tient. Ouais. Oh putain. Et voilà, on est par terre. T'es contente de faire du hamac, Maïdo? On est par terre. Sur ce les amis, moi je vais profiter de mon hamac
et de mon petit feu. Peut-être même faire une sieste parce que j'ai le duvet. Et je vous dis à tout à l'heure, le jour se lève tranquille. Premier feu de l'année quand même. Je trouve que je m'en suis pas trop mal sortie. Non, je suis deg. Putain, ça c'est en me cassant la gueule quoi. C'est pas un entraînement au potable, hein, donc j'avais 3 litres d'eau avec moi. Donc je vous montre. Le feu, ma petite grille, ma petite popote remplie d'eau. Bon, le fond c'est normal. La gamelle d'eau de Maido. Donc l'eau aussi pour la sécurité du feu, parce que ça prend un moment. Ma petite tasse avec mon petit thé et mon petit déjeuner. Regarde. Je viens de cramer mon feu. Enfin de cramer. Il y a la moitié de la casserole. Il y a de la moitié de la casserole qui vient de tomber dans l'eau, dans le feu. À chaque fois je me fais avoir. À chaque fois. Pas possible. Je pense à apprendre de mes erreurs, hein, de faire ces expériences, mais là, j'ai pas encore trouvé. Ah. Ah ben là, j'ai pas encore trouvé la technique. Hein. Oh la vache. Bon ben voilà, hein, je suis comme une petite fille sage. On veut des knackis, on veut des knackis. J'attends que l'eau bout. Voilà. Et ça va être long, très long, très très long. Regardez, il fait jour. On a commencé, il faisait nuit. Ça va être long. Je suis vachement à mon avantage. Vous inquiétez pas, c'est les coupeurs de cadre. Tout va bien. Tout va bien. Parce que je suis en pleine nature, mais en fait je suis juste à côté de la route. C'est génial. Hein, notre petit avocat qu'on a trouvé sur le bord de la route, bah je le mangerai pas ce soir parce que... Mais parce qu'il est pas mûr du tout. Oh, toilette du matin gratuite. Et après ça, je vais me reposer un petit peu. Je vais quand même profiter et je vous ferai un petit débrief. Putain, c'est brûlant. Bon. On va attendre un petit peu. Non, on va manger les gâteaux. Ah bah ouais, t'as joué, t'as perdu Maïdo à force d'aller à droite à gauche et de pas m'écouter. Non, non. Pas ce qu'on dit sur les VMQ. Avec le sûr, rien à foutre. Il est plus vieux que vous, les gars. Il en a vu, il a voyagé, il a été en Grèce. Il a été en Irlande. Bon. Ah, je sais pas, mais il a voyagé celui-là. Pas contente avec la longe. T'avais qu'à écouter. Voilà, c'est l'heure pour dormir. 7h30. Et voilà les amis, on repart comme on est venu, incognito, parmi les arbres. Je peux vous dire que pour le trouver mon campement, faut vraiment savoir où aller parce que même moi, je tombe rarement dessus pile poil. Et là, on est à peine sorti du campement et on est déjà dans un champ de canne. Tour à la maison et vrai dodo. C'est parti. Maïdo! Allez, maison.
Ouais, je suis contente.